Kopi alam si neli ane thumbnail along pen nangkethan ma pulo tangte hedi atobe si neliphan super thanks pen nangkesen. Lasi amen abangke komatlo ma lapen ho an atangka si nangkesen ma pulo tangte hedi non nangpaklangpo neli. Dak screenshot along tame nangpaklangpo. Hello family, angton hanta adap keme kardom de ho lapen abangke. Non abangke kopisi neke abangke kasemar loklo ma pulo tangte. Jo, ok kachongthan aphan pu oksak. Apamu pen ta hedi oksak si kesoi loklo. Masi sapso bang sitame nangpaklang pon chompo pu ya le he. Lasi nangpaklanglo jo. Nanglitum hanta lapen abangke. Hem asor abang ansi dolo ma pulo tangte. Oh, hosa dang lok lagi. Oh. Oi. Hi pu tha pu. Hi pu dun o. Sa dang loklo. En lapen abang hedi, ato dap pen ta sa su ta junje pin lang, non si sa jun lang jat lang pu ya lo. Lapen jo arni ta non si abang nangplat hing an avelang sapso he, nangklang rimlo. En lahenlo oksak ke lapen apamu pen abang lo pulo tangte hem asor aning nangthidun lo, oksak ding onglo tho la ne van hedi. Mane ok kachongthan aphan pu ya lo, masi ingthanpet noi, ingthanpet noi pu ya lo. Lasi kosonlo la ingthan nang ma, dak ho angbong malom an he. Ingthanpet nang ma. Ne ta kelang ta hedi, keding keding onglo ma pu ya lo. Masi angbong thanpetpo, ekta abang hani ong atum aphan thonampo, ekta abang ladak hedi. Ladak lo kebipo, ok kachongthan aphan he avepin, ok kachongthan aphan ta oksak ta kenangsot mati di, alam abang lalo. Tote, non abangke nangpaklang pon bom. Lapen abangke, oksak abangke kopipi athengpi oksak si melo ma pulo tangte hedi. La abangke hunaru athengpi apot hunaru lo pulo tangte hedi oksak lok kemepik anlo. Best piklo lake, a-ok kangthan ahut hedi, angtak he vang ir-elo lapen hini kethom bak do arong heson he ingtang pikpik anta hunaru thulok ke best lo lalo. Te non abang pulo tangte, sa jun dam lang de ho. Paklang pon bompo. Soi lep lo jo. Ekdom pamepik anlo. Ahu do-o la, mat soi lo non abangke. Sa bonai loklo bo. To, si maro phone lang rong no. Nyo, phone si lang rong lagi. To, sa si mar sedau. Ne kejunpo. Supik lang buko. Non si rum ketet bo. Supik lang dei. Wah. Akhaji ta jo, dak si chibi pon kok ya. Standard, standard. Oh, biar he jo, adim si. Jo, lahai lo, biscuit abang lo pulo tangte. Lapen jun ne pe. Nato dap, adap rang bang han thor chuma heli. Eso serep ke ano. Pimar bolotso atum ta non ke. Sarmar isomar along kadun longle. La-an ta melo de mo copyright vangdet apotlo. La-an ta melo. Copyright dokok te mo ke ene vlogs. Vlogs adi semar nak ko lalo. Jo, non vanglo pulo tangte. Bok bok kiphilok lo dei. Yo, don atum. Lapen abang lapu ke ok ta do. Ok ta do. Lapu abang lapu tangte yo. Pu abang lason lo. Non abang ke dak lang long pupo, ahu hekpo anke chitumpo dei. Alo, yo, hai pudun tha. Ako ade si pachon. Hai pudun no. Hi, hello, good morning, kado. Adap keme he. Adap keme. Good morning pu bang alam ke ante. A few moments later. So, an jatang e, jatang e lo yo. Non abang lo pulo tangte amatsi, kopi alam si neli, ane thumbnail along pen nangkethan ma pulo tangte di atuve Sunil Fun super thanks pen nangkesen. Lasi amen abang ke komatlo ma lapen ho an atangka si nangkesen ma pulo tangte di non nangpaklangpo neli. Dak, screen along tame di screenshot along tame nangpaklangpo. Amen abang ke Hanthu Kangmoi Assam pu ingnek ta ingnek meme o lapen ining ta kacharong ta charong meme o lo. Alam abang ke kopi pulo ma pulo tangte la-an neliphan nang support dun, ante nangkachinso dun, te nangchinghon dun apot hedi lalo. And non abang ke phone screen along le te damlo nang de ho. Neliphan nangkesen ke atumi lo, atuve le he, atuve het la nangkesen abang ke. Neli ladak dampo ho. Studio along dampo hedi, nangpaklang ponpo. Screen recording pon ang hedi anke nangpaklang ponpo. Nangtum anta nanglang ano de. Okay. Oh, vangchelo. Anke non abang ke lapulo analytics along lo dam nangpo. Analytics along damlo. Oh, ladak abang kali. Ladak abang kali la. Oh, ladak abang lo. Earn pu along hedi. La super thanks pu along lo. Iber amang po. Lapen jo, lahenlo. $7.43 lo. Nangle, athe mane hini mati di, ake hai, nangsen abang ekta abang 40 rupees, ekta abang 1000, lasi ning charongpik anlo. La-an nangsen apot hedi, lapen abang alangliphan tame arnam hirjume ansose padon na, alangli la-an nangcherapdun apot, mate la-an nangchinghondun thek apot. Laso atangka abang he, mane konatsi nanglutpo ma, mate konatsi dopo ma pulo tangte labang he mo, nelitum hedi AdSense account alongsi vangpo labang ke. Laso poisa abang ke arnisi abang nangkok ti alam abang he ladak account along mane nangchethap hedi lapen abang ke. And mo nanglitum le nangsenji pulo tangte hedi ladak, 40 rupees ta oi lapen ake-ong nailo 10,000 an he sen me, 40 rupees pen di hala neli ha Taralangso video along pusi di alangli super thanks nangkesendun ate nangpathai pidun lasi alangliphan tame kardom lo, la-an. So, la-an nangchinghondun thek mate nangkachinsodun thek apot hedi. Don don lapu hem sor abang lo pulo tangte sikar phli ok achodun do yo. Thanang deng pino de. Lapu. Oi, pidun ma. Mo ok vanpo tho. Apa? Ho pudun no. Ho pudun ma. Etum e dokan nama ho ja. De. Oi, ok van de. Ha? Bang nang hek te vanpo, nang hek te. Sis. Ne bang, hem si dopo pulo, lapu, hem asor abang ke, ha ladak he. Ok achodun ho harong, lasi sikar phli ok lo pulo tangte ne bang ining dokpik po jalo, lasi, van pino pulo. De. To. Ante pini video abang ke la-an lo. To ante, vlogs abang langmesen pulo tangte like and comment. Subscribe, share, nang pino de. Subscribe. Bell icon.